Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith and Dorlas y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Ta presenta awe entrevista di dia. Awe nos ta conversando cu Fundacion Sabaneta cu ta organisando nan actividad Christmas Village Feria di Pasco. Bon bini Ladies First Fumon Fumoy Chan. Correcto? Sí, ta correcto. Ok, Danki, hopi bon. Aldrich. Fumoy, bon dia, bon Bon bini. dia. Y tambe Norman Thijssen. Norman, con ta bay? Feliz dia, Aldrich. Saludos. Norman ta presidente di Fundacion Sabaneta. Norman, awor nos ta tin e topico forsa di palabra. Boso mester por ta inspira boso mes cu palabranan hopi positivo pa tur loke bo ta haci na Sabaneta. Sigur nos tin un bendicion cu nos, mi ta sinti. Pasobra e ta bayendo bon. Danki Dios e ta bayendo bon y nos ta hayando mas ayudo tambe di comunidad di Sabaneta en particular. Pero tambe mi tin cu bisa di otronan di cu no ta di Sabaneta, pero nan ta gusta e idea, nan ta gusta kico nos ta haciendo, nan ta join, nan tambe ta verfgas. Tremendo. Entre otro. Entre Pero awor otro. nos ta bezig cu evento cultural cu tin un meta su tras, no? Sí, pero lega mi puntra tocante cas, pasobra m'a mira un cas a cambia color otro vez na Sabaneta y m'a mira riba Facebook, tin un cas nobo cu a wordo geverf, segun mi ta color blauw el a wordo geverf. Sí, tin esun cu ta un cas cu ta di diesocho noventa i ocho, Aldrich. E ta un cas, un di mas bieunan cu nos a verf. Oh, ya? Sí, e ta net pabao di e saliña di Sabaneta. E semper, e, bon, di original e ta ta manera un berries den shen aña pasá. Despues el a bira un blanco, pa keda hopi tempo blanco, pero awor el a haya un bonita blauw, un Tremendo. agua, un cool agua, algo asina. Nice. Tremendo Y, color. Pero con boso ta yega verf, me, no a trate muraya prome por ta of No, con, sí, nos a trate muraya di particular e cas aki door cu e ta cerca di Saliña, e ta tin basta daño cu nos mester a repara. Pero esei danki Dios ku nos a inkorporá esaki den nos budget ku Tambe. Kooiman si mi mag bisa, ku nos a haya cement, ku mas otro kosnan, ku nos Otro por a produktonan drecha ku bo por a- metsel i drecha loke ta ya hopi daño no. E kas ta den uso? Claro, e Ah, kas ta sí? den uso, sí. Esei mi ke bisa no. 1898. E kas ta di 1898, anto den uso. So mi hende ta bisa nos ku nos ta verf kas, segun nan e kas ta bashí. No ta bèrdat. Tur tin hende biba nan. Ok, hopi bon, hopi bon. Tesoronan ta yu, masha bon. Me, boso ehèmpel nos ta spera por wòrdu kopiá pa otro bario Sí, tambe. dal bai. Esaki Bon ta ma. kosnan bon pa kopia. Ok, bosonan ta organisando algo spesial, e Christmas Village Feria di Pasco. Sí. Permití mi bisa ku e ta dos evento den uno. Christmas Village ya ta bayendo awor ke su di tres aña. I aña aki a bin algo aserka ku yama Feria di Pasco. Pero laga mi bisa hopi lihé en korto ku e idea nase a base di nos meta di fundashon. E meta ta rebibá balornan di antes. Korekto? Entonces e ora nos a pensa i tambe e idea ta pa uni e bario. Anto nos a bai hopi lihé e ora riba Aguinaldo i Dande entre otro, ta parti kultural. Nos ke rebiba den sentido di duna mas atenshon na esaki. So e ta ei, pero mester duna un refuerso. Anto e ora a bin un idea pa lanta un un evento. Ta tin hopi e otro ideanan di ban hasi un festival di aguinaldo of un festival di dande, pero ama opta pa tene habri den sentido di entretenimiento. Pasobra festival, Aldrich bo mester sa, na final Nan ta contento cu e jurado, anto ata tin pleito. Ja. Asina ta mi ta bisa no, ban mantene union, cu ta un parti di nos meta, cu nos a dicidi ora di crea un evento, anto bo ta combine cu bazar. Anto yo di tres aña pasa a nace Canti Caminda bao un palo masha chikito, nos a cuminsa cu e Christmas Village, musica di Aguinaldo y Dande. Combina cu bazar. Anto, Bin toca, bin pasa bon. Sí, gratis, E, bin dus, goza, bin compra bo ayaca, pan cu ham. O combina cu e bazar. Seba que me sí, no festival ma, pero bin No, basha musica. Nos a gewoon combina entretenimiento di nos cultura, combina cu e bazar. Anto el a bira un hit, cu e di dos aña ya practicamente eh, ta asina yen cu mi a cuminsa preocupa. I e di tres aña yama e konseho di polis kaba si bo ta bin bek un biaha mas ke koki, kumsa pensa riba un luga mas grandi, pasobra bèrdat e ta kanti kaminda ta peligroso. Anto e ora nos a opta pa bai na e misa di Sabaneta ku tin un parking lot i espasio hopi grandi i nos tin un hopi bon relashon ku pastoria di Sabaneta. Nos a hasi algo kaba den e aña aki ku ta duna un man na Sabaneta. Dus nos a sinti kaba e vibe di kiko e ambiente ei por duna. I ora nos ta bisa, ya ku nos tin un espasio asina grandi, nos tin di mas, ke hubo nos hasi algo mas. Anto e ora a nase un otro idea ku ta mara na balornan atrobe di antes. di Sabaneta. Pasobra nos ta konosí ku feria Club La Fama tabata hasi feria antes na Sabaneta. E tabata popular, pero ya a pasa hopi, pero hopi aña ku no tin feria mas. Anto ora nos bisa oke ban ban ku e feria hunto e Christmas Village den un solo kapa i ban trese bek e balor di antes di loke ta feria. Dus asina ta nos ta ègt ta rebibando no solamente e kasnan di antaño, pero nos ta rebibando tambe nos tradishonnan kultural ku nos komo pueblo di Savaneta ta kustumbrá kuné, pasobra aguinaldo i dande ta hopi fuerte den komunidat di Savaneta. Ya, awor e espasio ta mas grandi tambe. Eksaktamente, nos ta usando ful e parking lot di parti pasùit di e misa di Savaneta. I nos ta den e hòfi tambe. I den e hòfi ta e parti unda tin stage ku tin e parti di e food court. Tentnan di kuminda ta den e hòfi i tentnan pa otro artíkulo, obra di arte esei ta parti pafó. Rònt di e e feria. Pero mi tin ku puntra bo, a resta lugá pa hende parker pa hendenan ku ta bin? Pasobra si bo a usa tur e parke lòt, ke ke resta pa e. No, e e ta konosí na Sabaneta ku e parti pa nort ta hopi grandi tambe. Tin un parke lòt hopi grandi i bo tin ful e area di Funari. Ku ta banda di Colegio Sagrado Corazon. Dus lugar y parkeer tin. Ok. No ta problema. Fumoy, bin den entrevista, bin mas cerca, ta leu ya sinta. Conta nos bo parti den henter e organisacion aki. Sí, mi parti ta den e parti di e feria di Pasco. Esei ta e weganan di antes, ku nos tabata tin manera Norman a splika ku La Fama tabata organisa. I tambe ami ta kòrda ku Mariniers Kazerne tambe tabata organisá feria den e openluchttheater di De Veer. I komo mucha mi tabata ègt gusta e feria ei. Dus pa mi e ta manera revivá algu di mi infansia. Ya, ku ta kuadra oyendia ku nos komunidat pa bin bèk ku nan. Korekto. Anto nos ke trese e famianan huntu, e ta un aktividat pa Chikito te grandi, anto nos ke pa e famianan bin huntu, e komunidat bin huntu i e ta pas den e kuadro di e proyekto di Sede Aruba, Ban Biba Bario, no, Bario Úniko. Ah, korekto. No, e ta Ban Biba Bario. Pasei, Ja. no, ta Bario Úniko, anyway. Un proyekto di bario di Sede, anto kaminda ku nan tambe a subsidiá e proyekto aki, dus nan a brasele. Forma parti di di dje. Sí. Anto, Okay, okay, um, Kendenan ta partisipá den e feria i konta nos kiko ta bai tin? Tin ku i kumpra tambe? Wel, e parti di bazar, Bazar. ta e parti ku bo por kumpra Norman, artíkulonan ah. di Pasku. Ta kai bou di Norman. Ami ta sek e weganan. Dus nos tin diferente weganan. Nos tin um, un kids corner pa e chikitinnan. Kaminda nos tin un karusel. I nos tin, por ehèmpel, touwtjes trekken, grabbelton. Bo e piska e dukisnan for di awa, esei ta pa ègt e chikitinnan. I nos tin un huki tambe pa pintamento, dus bou di guia di Steve Francis, ku ta un artista i un pintor konosí. Anto e ta bai guia e parti ei di pintamento. Tin wega pa hende grandi? Sí, ta bai tin wega pa muchanan mas grandi. Anto nos ta muchanan mas, nos ta mucha grandi ke men nos. Sí, nos tin por ehèmpel e basketbal. Okay. Dus um, sei hende adulto por um, participa den esei. Nos tin e tira bleki, nos tin tira renchi den e botternan. Anto tambe nos tin si, tira saco den um, buraco. Tira saco den buraco. Con esei ta? E ta mane e cornhole, Aha. pero tin diferente buraco, anto cada buraco tin tanto punto. Aha. Dus bo tin shen punto, 75, 50, depende cuanto punto bo haal, bo ta haña un premio mayor, tin un Ok. premio di dos of un premio di tres. Tin Ti- weganan tambe tin troostprijs. Di scoa bala den gol, tambe ta un chico na Por poco. Entonces bezig cu Club La Fama. Quizás último horas por que ainda. No, no hay gol grande, sí, no Ah, gol, ok. gol chiquito. Sí, Sabaneta ta conocí pa futbol tambe, Sí, dus nos sí. ta kier a trece esey tambe. Tin un la, den e la feria. Fama corner hinca tira un bala riba gol. eh. Sigur. Sí, tambe ke, mi kier a menciona cu nos tin un, un treintje cu ta bay core pa e muchanan chikito, manera un rups. Ah, sí, ok. E ta bay core riba e speelplaats di e Colegio Sagrado Colegio Corazon. Sagrado Corazon. Un trolley asina, cu ta Sí. core ke Sí, muchanan. Ja. sí, dus esey tambe ta pa e chikitinnan. Dus esey ta e, e, e diverticion cu nos ta ofrece na e comunidad. Pa pa bin divertí pa den ambiente familiar durante dia di Pasco. Decoracion di Pasco tambe bosnan ta tin pa hende por bende. Sí, I organisacionnan ta bin bende. Loke tin ku bisa si, Aldrich, nos tin hopi premio. Pero despues muchanan ku ta bin hunga, tin hopi ku a hunga, tin peluche, tin hopi kos ku nos ta logra. Ku nos tin hopi premio. Entonces e ta bonita, no? Kuanto dia bosnan ta organis'é? Tres dia. E ta kuminsá djabièrnè, djasabra i djadumingu. Nos ta kuminsá seis or di atardi, tantu djabièrnè i djasabra, terminá diesun or. Pero djadumingu. Djasabra awor, no? Sí, dus mañan nos ta start. Mañan, djabièrnè awor ta start. Mañan nos ta start djabièrnè, seis or pa diesun or. Um, djasabra seis or pa diesun or, pero djadumingu ta bon pa menshoná ku nos ta habri mas trempan. Foral pa muchanan, kuater or di atardi kaba feria ta habri. Eh, Christmas Village tambe ta habri, Gaita Mama Rosa ta toka den hofi. Asina nos tin Gaita Aguinaldo, nos tin diferente gruponan, dus Rincon Boys djabièrnè. Nos tin Suriani den mei. Tremendo. Nos tin un kombinashon. Un programa hopi Kor, grandi. en ader kor nan también kanta. Kombinashon, no? Bo tin diferente variashon. Entonces esei ta hasi interesante, no? Ku bo ta duna un diferente ambiente, no? Kada dia komo kuat sinku mil hende ta bin e aktividat ku mi ta antisipá mas o P'esei menos. e ta importante ku e lugar ta grandi. Pasobra uno sa ta kende kaminda i nada, nunka nos por a logra esakinan. Ja, Dus, ja, hopi nos bon. di expectativa ta hopi grandi. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back e weekend aki djabièrnè, djasabra i djadumingu Christmas Village Feria di Pasco na Sabaneta. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual, cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. E temporada mas dushi di aña a yega. Keiro rond wak luz ta nos dushi tradishon. Ku Guardian Group su seguro di auto Motorguard bo por disfruta di bo paseo trankil den kompania di bo famia. Ku bo kobertura di Motorguard bo ta bon kubrí den kaso di un aksidente òf robo. Sera bo seguro nobo òf switch pa Motorguard entre 24 di òktober i 20 di desèmber ku chèns pa risibí bo number plat 2025 kompletamente pagá. Bishita portal.myguardiangroup.com òf bo broker i sera bo seguro di Motorguard awe mes. Guardian Group, pa bo nos ta sigui bai e extra mile. Nos ta na caminda pa Feria di Pasco, Christmas Village. Mañana ta cuminsa, mañana tardi 6 or, no? 6 or te ora, no? Sigur. 6 or te ora ta cuminsa. Tin algun pregunta di oyentenan? Laat me bay na pregunta prome. Pa donde pregunta bay? Mester paga pa drenta, mester paga pa weganan, kon e ta? Pa drenta no, pero pa wega si. Esei mi ta kere fumo i tin un lista riba esei. Sí, sorry. Nos a purba di tene e prijs mas abou ku ta posibel pa tur hende por disfrutá di e weganan. Dus nos tin e un ticket ta kosta dos florin, anto bo por kumpra kuantu ku bo ke pa Depende cuanto wega bo kier dumei. Ok. Um, nos ta bai pa e siguiente. Esaki no ta un pregunta. Esaki ta un oyente a manda un cas. E ta bisa un portret masha bonito me. Bon dia Aldrich. Mi ta bibando den un cas di torto cu a wordo traha pa mineronan cu tabata traha den e minanan na Bushiribana. E cas aki tin 290 aña bieu. Sero Pita tabata tin tres bena di oro. E mina tabata den e seronan. E kas ta mueblá pa generashon pa generashon. Aki mi ta manda bo potret. I bo ta mira e, e potretnan, mueblenan masha bieu mes, Hopi bunita. Norman. E ta un museum riba su mes. Ja. Exacto. Nan tin, nan tin un gramofon pa la, nan ta yam'é framofon. E tin, e, e tin, e ta di siglo 18. Wow. Tremendo, ah. Esun di 1923 ta mas grandi ku 1903. Wel, pabien e señora ku, of e personanan, e famia ku a manda mi esaki na Bushiribana, kas di no 290 aña bieu. Kasnan asina, bosonan por bai bishita nan tambe weta ki boso por hasi pa Si boso haya sa, ta mucho leu. Of bo ta bisa e bario ei mester motiva nan men Mi pa. ta kere e fundashon no ta por nada yama Fundashon Savaneta. Lamentablemente nos no por saka sali for di nos eh, area. Ku, ku nos ta ya berdad hopi yamada di otro kas, di otro distrito, otro bario. Enton lamentablemente eh, nos fundashon a lanta spesifikamente pa Savaneta. Ja. Anto mi ta enkurashá otronan si pa si nan ke Conocimiento, nos por yuda otronan tambe pa haci loke nos ta haci. Mi ta kere pa Aruba e ta importante, no? Ja. E ta importante pa comunidad cu e mes ta duna un man na su. solushonnan den di problema, bo sa, trese solushon pa nan problema. Claro. Mester bin fundashon den kada bario pa kuida e kasnan históriko di kada bario. No tin Exactamente. duda. Ya, boso Exactamente. ehèmpel di organisá fundashon ta tin ku wòrdu sigui ya e ora. E programa pa e feria, kontami un poko di djel, e ta kuminsá seis ora i kon e ta kore kada dia? Sí, djabièrnè nos ta kuminsá e seis or di tardi ku bendishon di pastor Andres, nos pastor na Sabaneta ku nos ta gradisí inmensamente, e ta hopi abierto i e ta traha huntu ku nos, un bon karpinté tambe. Nos tin e parti importante di korta sinta, nos semper bo tin ku hasi e gradisí bo hendenan ku ta yudando nos. Nos tin Elsa Bujan ku ta di Sabaneta, Elsa Bujan De kort mi tin ku bisa, ta un ex reina di karnaval, aunke mi no mag bisa ex, ta reina di karnaval nan ta keda semper, di añanan 60 ni. E promé reina. Sí. Ok. Nos ta masha contento ku Elsa ta ku nos den tur nos actividadnan. Tremendo. E ta den nos jingle, videoclip tambe by the way. Anto e ta bay korte sinta. Nos tin eh, e misa tin un koor di hende homber, mannenkoor. Novi Cantores. Despues nos tin Etienne Yarzagaray, Elian van der Linden cu su tipico aguinaldo, bo tin Rincon Boys y bo tin Suriani de Mey and the Vibes. E djabièrnè aki, Telearuba ta bai ta live en bibo cu Magia di Pasco, transmitiendo for di Christmas Village, cuminsando ya for di nuebe or. Entonces okay. tambe ta importante cu esnan na cas cu por disfruta tambe loke ta pasando na Sabaneta. Nos ta sigui pa djasabra, hopi lihe. Nos tin D-Boys Dem, ku nan ta toka riba e steel pan, pero nan ta toka kantikanan di di fin di aña, di Pasko, riba nan steel pan. Korekto? Okay. Nos tin baile di Joy Dance, nos ta sigui ku Aguinaldo, Flor di Pasko, Típico Cielo y Tierra, Gaitas Las Únicas, hopi popular na Aruba. Gaitas Las Únicas ta ku nos i nos ta sera ku Gaita Flow. Anto e djadumingu bo ta bai habri ku Gaita Mama Rosa, ku tambe hopi rèspèt pa Mama Rosa, el a mantene su grupo 25 aña. Tremendo. Dus nos ta hopi kontento ku el a logra. Anto pa nos un honor pa tene ku nos. Ta kambia generashon kada bes. Sí, Muchanan korekto. Di bario. Esaki Ah, grupo sí. gaita di bario. Sí. Bo tin Uptown Community Koor, dus koor tambe ta un aspecto importante. Bo tin Trio Oro, Victor Samuel. Nos tin algo chikito ku ta bay crece den futuro, ku ta canto navideño, ku ta muchanan kere di ocho pa 12 aña, nan ta bin canta cancionnan di Pasco. Pero ta hopi bonito porque bo ta wak muchanan tambe participando, no? E ta algo ku bo por crear mas despues, algo mas grandi kuné. Ja. Anto bo ta sigui ku bo típiko, so ora ta yega mo djadumingu ta bira da hopi dande, no? Anto ora bo tin tradishon musikal, bo tin típiko nos herensia, típiko pega saya, mas tarde sona di sabaneta. Anto nos tin e ora na final I dande mes ku tin algun, cosa, e tradishonal Varios bo ta, grupo. bo ta termina ke esei. Dus, Hopi bon. nos tin sorteo di rifa ku ta andando, nos ta bay saka e ganadó via tómbola. Bo por gana 5.000 florin cash, Aldrich. Bon Oh. promé ku Pasku. Dus nos ta hasiendo hopi esfuerso, pasobra esei nan ta, asina nos ta rekoda fondo, no? Boso ta rekoudá fondo regalando plaka? Exacto, esei straño, no? Sí. Well, well. I ku e Esei- be- i ku e bento ta bayendo? Hopi bon, nos ta hopi contento cu e apoyo cu nos fundacion ta hayando, dus esei mi tin cu gradici, pasobra en berdad antes mi ta lihe riba esei, un bia un persona bisa mi, straño berdad cu boso fundacion cu mester di placa, anto boso mes ta recorda fondo pa otronan. Esei a pasa e aña aki, cu nos a haci duna un man na Sabaneta, mi Sabaneta haya 6000 florin, Colegio Sagrado Corazon haya 3000 florin y Fundaria haya 3000 florin. Y tu, Tremendo. tur a logra pasobra misa keda kla ku su kapel, skolan a haya, skola haya su greenhouse y Funari tambe a keda kla ku su greenhouse. Ja, maar loke bo ta bisa nos ki Norman, Sabaneta ta sostené tur hende di Exacto. Sabaneta. Dikon nos ta hasié? Pasobra bo ta inkulká e, e spiritu di duna y yuda otro. Pa e ora, si mañan anos ke pidi un ayudo, bo mester sa di duna ayudo tambe. Asina ta. Anto anos ta hasié pa pa e yu duna un empuhe, pasobra mañan mi tambe ta bin pidi ku ey nos tambe mester ayudo. Pero si bo no ta yuda otronan, bon bo expect pa nan yuda bo. Asina E ta mes. un un parti importante, no? Sigur, sigur. Wel, bosonan ta dunando un tremendo ehèmpel. Mi ta kere e fin di siman ki ta bai ta spektakular, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Eh, Fumoy, algu mas ku bo ke añadí na e programa promé ku nos sera? Sí, mi kier invitá henter e pueblo di Aruba pa bin disfrutá di e feria di Pasko i e Christmas Village i espesialmente e e ciudadanonan di Savaneta naturalmente. Y ya, nos ta looking forward pa un weekend hopi. Ameno ku nos por pasa un dushi tempu huntu den e esfera familiar i navideño. I mi tin sigur ku e muchanan lo gosa un bòl. Ya. Tur hende di otro bario tambe mag bin? Klaro, nos Ok. kier No, pa. no ta Sabaneta so, hende di Playa, hende di Santa Cruz, San Tur, tur ta Nicolas, welcome. tur ta E welcome. ta Ban Biba Bario, nos kier pa tur e barionan uni i bin Uni. huntu. Ta tres dia tin ke benta hopi dia bo por kis ku bo por bini pa. Exacto. Anos ta por mi wak tambe den futuro como un sorto di producto turístico tambe. Pasobra mi ta kere Aruba nos mester promove no solamente ku nos tin beach bunita, pero nos mester promove tambe nos cultura. Kiko Aruba ta para p'e den sentido di su tradishonnan. Tin Anto mi ta kere rason. esei i bèrdat ku hopi turista ta buskando esei. Bo ta sinti mi ta papia ku hopi turista anto nan ta puntra hopi di nos. Bo sa? Anto Kiko yo ta e kosnan ku boso ta hasi ku Sí, ta ku úniko di e isla? Aha, anto e ora mi ta bisa ku nos komo Fundashon Sabaneta ta konsentrando tambe riba esei pa e identidat di Sabaneta bin dilanti. Anto e ora bo mester sa si kiko ta bo identidat, e ora bo ta bin bèk na Aguinaldo Dande, bo ta bin bèk na Cas na Antaño, bo ta bin ku hopi seri di kona ku ta reflehá e produkto turístiko Sabaneta. Ami ta kere Aruba kada distrikto tin algo bunita, diferente pa ofresé. Anto e ora mi ta kere, mi ta kere mester bin un otro idea kon pa promové turismo tambe èkstra pa no solamente keda rònt di hotèl kesenan. Kada distrikto tin algo pa ofresé na turismo. Norman, bon idea esaki ta. Bo ta imaginá bo un bus di De Palm Tours fofoti un di nan baha parker i nan baha un 50, 100 Exacto. turista, nan bai skucha gaita, skucha dande, skucha aguinaldo. Exacto. I lo I nan ta mes pasando kaba ku Sí. e kasnan, ku e Sí. busnan ta di turista ta para einan, turistanan ta baha saka Saka potret. potret di e kasnan? Sí. Sí. Einan nos ke bai tambe Aldrich Lee pasobra e fundashon ke yega unda nos por krea un tour di Sabaneta. Nos no tin bus, nos no tin e O-vergunning ainda, maar Ja. yeah. bisa pero un idea ku nos ta tin un bus, nos ta trese turista Sabaneta, nan ta bai diferente areas, splika nan manera un tour guide, djai nan ta pasa Zeerover, pasa na Mouchies, pasa diferente di nos lugarnan tambe, un hapje ku ei bebe, pero nan ta keda den Sabaneta i nos ta hiba nan bek hotel. Ja. Dus mi ta kere esei ta un tarea, nos tin ku hasié. Hopi bia nos ta lag'é pa libremente ken por pasa, no, nos mester organis'é Pa mustra nos producto di Savaneta, producto Aruba, pero cu e, e identidad di Savaneta, no? Ja, tremendo. Norman, algo mas prome cu cera? No, dis pa gradici siguramente nos voluntarionan. Y si tin persona cu ainda tin gana di duna un man na Savaneta, ta welcome. Por contact nos na 594 0644. Pasobra voluntario ta tur cos. Sin e, e voluntario nos no por haci. Ta bera. Dus ta hopi nos tin un batayon di 40 pa 70, no? Sí. Ah, sí? Sí, ma print. Oh, Tu hopi hay un bon. t-shirt, no? Así de aquí, bonito. Ja, ja. Ya me manda print 70 gaba, 70. Wow. Un gasto in Aldrich, pero Sí. het, het bom mersi ora bota musta como team. Vamos ter musta como team un identidad, no? Ja, Dat is heel obvio. importante. Ja, y nos tin un noka, mi kier bisa di parti Christmas Village, ku te ayuda nos tambe ku cierto gasto di aguinaldo, ku típico que sea. Dus nos ta aprecia esei masha hopi ku e aña aki nan ta ku nos tambe. Unoka. Tin un skucha ki ka drenta, Aldrich bon dia, papiando di kasnan ku mester bira monumento ta kas unda Vicente Ras a nase i krese e ta na Brazil. Aparentemente e ministerio sa di dje pero ainda no a hasi mucho esfuerso pa drech'e. Wow, e ta interesante, no? Sí. E ta, e ta keda na Brasil. Ta Brasil. Pero semper nos tin e contactnan tambe. Dus a mi ta bisa si ta algo cu ta pafó di Sabaneta, no necesariamente nos ta bisa no. Den sentido, mi tin hopi conocimento, hopi netwerk cu nos por bisa cu um, con por logra haci algo toch, no? Ja. Dus a mi ta bisa semper nan por contact nos y pone un plan, no? Bo tin cu traha un plan con bo ta yega na bo meta, no? Bo sa? Ja. Dus- Ata un otro caso aki, nan a manda aki, Sabaneta 254. Ok. Ya ki ta drecha caba, mester ayudo. Ta bonita caba. Ya ke? Sabaneta 254, di 1935. Ah, sí, ok, sí, bonito. De Epifanio Schwengel y Regina Schwengel Raffini. Hopi Cero, bonita. Cero Alejandro 20. Exactamente. Cerca de la vista, Cero Alejandro. No mucho lejos de mi casa. Ja, tremendo. Oh, bonita. Sabaneta tiene casa. eh. Sí, esei ta di, nos a bisa bia pasá ku Sabaneta tin hopi di tipo di kasnan aki. Tur rond Aruba tin. Sí, pero nos tin konsentrashon basta ku nan ta basta pegá na otro. Si bo wak e strip di Zeerover, si mi mo menshoná, Aha. e strip ei tin, bo por konta nan. Ta bera. Sí, Ta bera. mi miedo ta ku loke ta pasando ta la pasa un dos kaba ku ta wòrdu bendí i e ta bira full un otro struktura, no? Nan ta no bash'é bou kompleto, pero nan a bou rònt di dje. Ke mi identidat ta bai kompleto, no? Ja, Ja, por nos pa no tin, preservá, nos no? no tin leinan pa pa preservá eseinan. Ja. Ta algo nos tin ku traha riba dje. Ja, korekto. Moralmente, un kasita arubiano ya un pa nan kumpr'é bashé abou ta inmoral kaba. Mi ta, na mo di papia, Sí, no? mi ta bisa, sí, e ta un, ja, e ta un krimen kasi. Pa La, nos. sí, pasobra nan ta típiko, nan tin nan derecho di sigui eksistí histo, pa, pa historia, no? Exacto, esei ta ken nos ta i esei ta nos identidat. Nos bo Sí. tin ku kontinuá, no? Sí. Sí. Masha danki Norman, éxito ku tremendo feria aki i tambe señora Fumoy, éxito ku e feria. Masha Tur kos bon. danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Danki. Norman Thijssen hunto ku Fumoy Chan, presidente di fundashon i tambe di komishon Christmas Village, djabierna, djasabra i djadumingo na Sabaneta i e sitio ta si bo ke yega, bai direkshon di misa di Sabaneta i lo bo yega.